Alors l'aspirateur est rangé ici. So the vacuum cleaner is put in here. Vous le sortez You can take it out. et vous le branchez ici. And you can connect it here and it will turn on automatically. If it does not turn on automatically, you just have to turn it a little bit and you will see that it will start. S'il ne se met pas en route tout de suite, vous pouvez le tourner comme ça, si jamais il ne se met pas en route automatiquement. Ensuite, il y a une autre bouche en haut à l'étage et un autre en bas. There's two other places you can connect, one upstairs and one downstairs. Donc il y a encore une prise ici où on peut se brancher, on est à l'étage. There's another one here where you can connect. It's on the first floor. Alors la dernière prise c'est un peu plus difficile à trouver. Elle se trouve dans le placard ici. Vous allez voir, hop, au fond du placard. Voilà, elle est là. So for the last one it's a little bit more hard to find. It's inside the cupboard here, you have to open the door. And it's behind there. Dernièrement, dans la cuisine, il y a un petit ramasse-miettes au fond là, donc si jamais vous balayez des miettes, vous pouvez ouvrir là et ça aspire automatiquement. In the kitchen, last but not least, you have a small mechanism here that you can turn on the vacuum cleaner and it will automatically turn on. So if you have some dust or crumbs in the kitchen, you can just open here, like that.